Дийца вай къоман кочадаьлларг бусалба дин ма ду, кхин динаш ма дац. Ва барден вай къоман кочадаьлла хӀума дац. Ва муха дац, хьуьлла, иша долчу дера Дала. Суна цхьаммо дац, цхьа къам коча ца даьлла, сан выбор ю-кх. ХӀун муха ца даьлла, хьан выбор я яц, хьан ва ма вина бусалба бу аьлла, хадайна кусок хьала дӀа а кхоьссина, дӀахецна бусалба цӀе елла. Хьоьга кхоьчу ма доцуш. Муха ца даьлла? Бухари, Муслим бала болли боху яхьан цхьаьгга. Короче говоря, ца хаьа суна. Айша, вообще, старуха. Кхин хӀума дийца аьтту бац сан, хьуна хаьа пайхамар ваша. Ну, Айша, сихтана бабушка. Иштта даллаш ду. Хьуна собар де, хьуна хаьа цунна, хьуна точно а дуьйцург бакъ дац. Хаьа, бусалба дине хьадуьйцуш. Да, ламаз муха деш ду? А дика ду, дика ду, ламаз муха ду, Бухари, Муслим. Алло, 25. Бухари, Муслим дӀаваххойшим, ламаз муха ду вала. И дийца. Къуръан тӀехь ни хрена дац ламаз лаьцна. Бухари, Муслим дӀаваьккхича ламаз муха ду вала, дийца соьга. Давай, хьадаккха цхьа аят номер яккхий. Ламаз дайта вайга. Без Бухарика. Без Бухарика, Муслима. Давай ламаз до вай. Къуръан царна. Хьадис да, дац, давай. Вай, царе, цхьа кари, ни балабол юкъа, Иса, обычно. Къуръан тӀе цхьа аят номер ца яккха вай, ламаз муха дан деза аьлла. Бухари, Муслим дӀа а ваккхий. Хьуна ладугӀа, хьуна арабский хаьий? Хаьа дера. Хьуна арабский ма ца хьо до коммунист бош. Дера хаьа. Дера хаьа. Дера хаьа. Суна ма хьуна ца хаьа. Кулиев, шу брат ФСБшник ву, со цунах вешаш вац. Унитаз чу ма вотнера ши. Цайна Ибн Касир ву, Абу Адел ву, Анус ву, Урва ву, Будел ву, Хурайра ву. Хьан харжал хьан езаг? Со а ца веш, Ибн Касир, Эльвир Кулиев, ФСБшника, со а ца веш. Давай аят номер ца ала вайша, минца ламаз до. Бухари, Муслим шен демари дӀа а ваца. Ламаз дан лууш долуш ду иза тӀехь, ма вала паники. Давай, цундела хьадисаш доцуш хӀинца ахь ламаз деш, хӀинца гойтуш ду хьуна, тхо Ӏовдал ма дуй. Собар де. И шича яле, хӀун яхь динг бохуш вара, ахь цхьана меттахь гайтан тӀехь Къуръан тӀехь шича яло мегаш. Дела да гойту-кх, 33-я сура, 37-й аят. Хьаделла, дӀадеша? Хьадеша. Хьадеша, На, ас ца доьшу, ас вайга номер, ара ма заколебаться дина шуна, шу дерьмо еша. 33-я сура, 37-й аят. Скажи, Мухаммед, мопед, мы женили тебя на ней, Зайнаб бинту Джахш, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам бывших ваших сыновей, боху. Ас гойтур дац моьтту элира ахь, Ӏийса? Ас гойтур дац моьтту элира, ас гойтур ду, ну, ахь ламаз гайтал, хӀинца хьо таг вала. Давай, со веша. Собар де, паники ца волуш. Тхуна и шича яле аьлла гайта меттиг, и пайхамаре дуьйцуш ду и. Пайхамаран мегаш ду, Алло. Мегаш ду. Скажи, мы женили тебя на ней, чтобы вы, верующие, не испытывали никакого стеснения. А верующий вац, вац? Собар де, со верующий ву, со пайхамар вацара. Паникаш ма яхьа. А цигахь мичахь ду? Вам пророкам. Вам пророкам аьлла ду цигахь. Цуьнга дуьйцуш ду и дита. Алло, 29-й, цуьнга дуьйцуш дац, бусалба нахе дуьйцуш ду. Скажи, мы женили тебя на ней, чтоб верующие не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам бывших ваших сыновей и по совместительству двоюродным сёстрам Зайнаб бинту Джахш, деши йоӀ. А пророк будет мичахь? Переводе есть, наверное, нохчийн маттана, гӀазкхийн маттана аьлча. Не, огӀон аса гойтур дац моьтту шен дагахь, кхоссалийтинера кхо, просто поспешил, людей рассмешил. Ахь цхьа коммунист бош йина перевод ю моьтту цунна дина бехкаш. Ибн Касир коммунист хилла. Ибн Касир мила ву, гӀазкхийн маттахь перевод ян бац? Алло, 29-й. Шу Ибн Касир ву дийцинарг дуй? Иза гӀазкхийн матте даьккхича, и ду цу тӀе язйина. Нохчийн матте даьккхича, ла ян суьйга? ГӀазкхийн матте хьадаьккхина. Хьан брат Путинца даьккхина? Вот нийса дац цундела. ХӀун бара, а? Путинца динарг нийса дац бара? Не, хӀун къамел ю, а, ящик. Давай, ю, да, а, Путинца цӀог дойуш дина бу а 1500 маьждиг. Путинца, но, чу деана долу маьждиг тӀе мотт хьоькхуш дерг, и деза дац аьлла гӀерташ ву Путинца лелийна долу. И боху я? Собар де, вай коммунист бег, Ӏадда. А, собар вай, ца до Путинца тӀе куьг хӀоттан Къуръан деза дац боху. Вай перевод нийса яц боху цхьаболчара. Перевод чӀогӀа нийса ю. ДӀадешал, 33-я сура, 37-й аят. Первый наг ФСБшник ву, Татар Эльмир Кулиев, хьо цунах вешаш вац, со сан, и аш унитаз чу ма войту. Собар де, цӀа. Абу Адель. И ду-кх, 33-я сура, 37-й аят, ши чӀогӀа лаьттина ду-кх, как раз. Муха? Девеши йоӀ, девеши йоӀ. Зайнаб мила яра? Девеши йоӀ ю-кх. Аша девеши йоӀ яло мега, девеши йоӀ яло мега, ненаши йоӀ яло мега бохуш дерг мичахь ду? И ду-кх, девеши йоӀ ма ю Зайнаб. Хьо мила ю моттар? Ненаш ю-м ца моттар? Ну, хила ца хила, тахана яла еш, аш бац. Тахана яла еш, аш ма бу цига, нийса хила ца хила, хӀун ду? Нохчашна тӀе ца мега, но цара тахана лелош ду-кх цига, цхьа сомневаться да. И нийса яздина дац, тахана лелош ду. Ӏарбоша шаьш подтверждать деш дерг, Ӏийса, хьуна хӀунца ахь бан Ӏарбой мотт хаьий шуна? Ӏарбой мотт ховш, Ӏарбо шаьш признавать деш, цхьа а сеций хӀума а дац царна, нормально ду бах цара. Хьо хӀун къовса гӀерта оцунна тӀехь, я не пойму. Не, хӀо, ши яло меги, девеши йоӀ яло меги бохуш. Цара яло, хӀунца Ӏаш ма боху сан, цара яло, цара шу дан буьйцу боху, Къуръан тӀехь дуй бац, цара нахе, Къуръан тӀехь ду как раз таки. 33-я сура, 37-й аят. Бусулба нахана девеши йоӀ яло мега, девеши йоӀ яло мега бохуш, цхьана дуй цигахь бала? Иза аят чохь ду как раз таки, 33-я сура, 37-й аят чохь. Дер ду. Дер ду. Перевод, перевод хьайна ю, Андрюш. ДӀаэца, эцна, ца кхета хьо оцо бохург, ца кхета хьо. ГӀазкхи мотт, иштта, перевод. Пайхамаран мегаш дерг нахана мегаш ма дац дерриге. Ва пайхамаран нисвала везаш, цунна тӀе, цо мел динарг дан гӀерташ. Цунах нисвала. Пример ма ду, пример. Пример. Вон цунна тӀера пример эца аьлла вайтина ма ву Ӏийса. Оцунах ца кхета хьо. И хӀума цо дича нормально хуьлуш, кхечара дича боьха хӀума хуьлуш, и тоже как-то и хӀун ду. И цхьа кхечара дича боьха хӀума хуьлуш, цо дича нормально, а цунна мегаш ма ду, и хӀун ду. ХӀокхунна мегаш, вукхунна ца мегаш, и хӀун ду вай? Хьан къасталаш ду? Витра, хӀора цхьа таг ца олур ду. Не, и хӀун ду, хӀокхунна мегаш, цунна мегаш и пайхамар ма вара и, вукхарна мегаш дац и. Эс хӀуманна, хӀара боьхалла ю аьлла, къаста хӀунда ца ду? И хӀун ду, пайхамар вуй, цунна меги, вукхунна ца меги. Хьуна мегарх, и суна вообще ца мега, хьуна меги, а суна ма ца меги, ах. ХӀунда ца мега, суна нохчи волу дела, ца мега, ас иштта къастадо. ХӀокхунна мегаш, вукхунна ца мегаш дац. А кхуьнан хаьий, Рамзанина мега, Рамзанина мега, вайна ца мега. Хетий? И хуьлу-кх цунах. Рамзанина мега, хьуна, суна ма ца мега. А вайна хӀун мега хаьий, цунна хьалхаш нир яц мега. Эхь яц ло вегаш. Иштта къастадой вай? И цхьа пайхамар вац, Рамзан вуьйцур ву вай. Рамзанина мега, хьуна, суна ма ца мега. Путинна мега, ца мега. Вайн СССР йолуш хенахь, маьждигаш дохош дерриге дин дуьхьал болх бина массарна хууш ду. ДӀавала, ни хрена ца йохий. Хьо пуччу. Цхьа маьждиг ца дохийна, цхьа СССР йолуш. Ми хьан гайта, цхьа маьждиг гайта цара дохийна. Цхьаъ гайта. Вай дохадан маьждигаш ца дохийна. Ма дийца, дохадан. Цхьа маьждиг гайта цара дохийна. Цхьа маьждиг гайта. А, хӀун го суна, иза хьовсийша, хӀара хӀума лартӀоцург ду бах. ХӀинца цхьа хӀума мах хадабо, хӀама лелийча лартӀоцург, лартӀоцург хӀума ду. ХӀокхунна меги ца, цхьа пример, хӀара хӀума гой шуна, хӀара товш хӀума дац бах. ХӀара лелийна хӀокху, хӀара, ну, и ма ву. Нет, хӀара, и милла хилча, хӀара товш дац, и хӀун ду, и цӀе вара аьлла, вай магийта деза вай цуьнан. ХӀара усал боьха хӀума ду-кх, ахь и хӀума, ахь цунна магуьйтуш волчу и таг суна-м ца веш авторитет. И цунна мага а дина, цо дича нормально ду аьлла, юха и таг вац и хӀума лелийнарг. Ас сайна магош доцуш долу, цунна мага а дина, юха суна авторитет муха хуьлу. Представь, вот, хӀара боьхалла ду аьлла, сайна мага ца до, цунна мага до ас, и этот человек становится для меня авторитетом. Суна цунах тера волу хӀума ма ца го. Суна какой авторитет? ХӀунда аьлча ас сайна ца магадо, боьхалла ю бах. ХӀа, цунна магадо-кх ас, и хӀун ду. Хьайна авторитет, суна авторитет вац. Витара, хьайна цхьа ламаз гойтуш хьовса вай Къуръан чохь. Ас шича яле меги гайтина хьуна. Иза ламаз гайта Ӏайса, Бухари, Муслим, послать дина вай. Ламаз муьлхачу аятехь ду? Дуьне чӀеран букъа тӀехь ду бохуш вацара, и гайтан суна. Во, хьан пайхамаре шича аьлла-кх. Хьан пайхамаре шича вуй цо аьлла-кх. Къуръан тӀехь гайтан бац. Къуръан чохь ду-кх, цо дина тафсир ду-кх цуьнан. Тафсир дити, хьан деша Къуръан? Хьуна хӀума еша хаьа ца хаьа? Ахь еша, хьо чӀогӀа хууш. Ас ни хрена кхин ца оьшу, ас шун номер шен ду, иза ден шуьга Ӏамадайта волу со. Шу ешчий дешаш дац. Ас кхин ца оьшу, давай, дӀаеша. Аль-Калам. Сура Аль-Калам. Гайтина, ахь хӀинца ламаз гайта юха, уже чӀаран тӀе долу ду вай. Иштта хила деза хуьлуш. Да, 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 давай. Хьагайто ламаз. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз. Цхьа малхбуза ламаз, цхьа делкъа ламаз, цхьа название яц. Ахь хӀинца аят номер ца йоккхий, аят дӀадоьшу. Цифра Ӏадил, милох аят ду, милох хӀун ду Ӏадил. Бади вегит эцар веш, со цхьаъ бен вац, аша шу ду хой. Вал, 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 хан яц. Так, муьлхачу аят чохь ду, делкъа ламаз, Ӏуьйра ламаз бу. ДӀадешу? ЧӀара буьту вай цӀа, ламаз лоху вай. Да, ламаз ду ма бара Къуръан чохь, ас дац боху. Ас дац боху. Ас Къуръан чохь шича ялер ду, карабаьхкича, нехан зударшна хӀун дан деза аьлла ду, месячный доладаллалц берашна развод ма вай еза аьлла ду, зудчун дуьхьа зуда, лайн дуьхьа лай ве аьлла ду, ламаз дац. Ламаз дац цхьана аятехь. Ахь муьлхачу аятехь ду боху? Нехан зударий карабаьхкича хӀун дан деза аьлла ду боху? ДӀанисбан мега аьлла ду. Мича ду, хӀун дан дуьйцу? ДоьалгӀа сура 24-гӀа аят чохь ду. ДоьалгӀа сура 24-гӀа аят. Хьо хьенан перевод оьшуш ву те? Абу Адали, Ибн Касири. Перевод ю церан? Перевод я, тафсир ду. Ӏийса, Ӏалайла, ма царна сан сагох. Специально дурковай да шо хьо, хӀун дийцу хьо. Дера, ва, Къуръан чохь ду, хӀунда олу? Ши шо хан ма ю вай. Къуръан чохь ду кхе. Ши шо хан ю кхо дуьйцуш лаьцна, каждый день. Я чӀеран букъа тӀехь ду аьлла дац, я шича яьлла мега аьлла дац. А, шича яьлла мега аьлла ду, чӀеран букъа тӀехь ду аьлла ду, карийна марехь ялахь зуда дӀанисъян мега аьлла ду. Дера ду-кх, дера ду-кх. Бераш дуй месячный долу, цаьрца развод муха еза аьлла ду. Срок мутӀа. Дера ду-кх. Ламазам дац чу чохь. Библи тӀе хьоьжуш мац те, Библи тӀе хьоьжуш мац те, Ӏийса? Вай, вай, перевод деш хьовш делахь, самый старый, первый, старый перевод хьаоьцур ю вай СССР ялли. Алло, алло, самый старый перевод. Цхьа перевод яц шу 100 лет назад дина, Къуръан дац цхьаъ. 100 лет долуш цхьа Къуръан дац. Цхьаъ. Ни единого. Ни единого Корана нету, чтобы больше 100 лет было. 100 лет дац шу Къуръан. Дац ба. Ас боху вега дац. Железобетонно. Хьагайто шадолу сура, шадолу аят тӀехь долуш, цхьа Къуръан, 100 шо сов долуш. Цхьаъ гайта? Давай, тӀаккха Саблуков вон, цуьнан перевод еша, 4-й, 24-й. Саблуков ца воьшу вай, тафсираш доьшу вай. Саблуков. Саблуков тафсирщик ву. Хабар де? Хабар де, алло, 29-й. Саблуков тафсирщик ву. О, ладугӀу я. Саблуков тафсирщик ву. Аса-м тафсирщик ву. Тафсирщик дитан перевод. Ас хьуна Ибн Касир ву вешверг. Ас Ибн Касир ву вешверг, Саблуков вац. А, суна Ибн Касир гӀолех ета Ӏарбо ву. Цо нисса хьан оцу чохь. Арабский, хьажал, мила буту, вайн арабский ца хаьа, цундела перевод еш ю вай. Да, муха Ӏамийна Къуръан? Перевод еша, хьо кхеташ ду цига. А, муха Ӏамин Къуръан арабский хууш боцуш? Перевод аса ца Ӏамин, ахьа ца Ӏамин, тоьши перевод. Дера Ӏамин къасам, дера Ӏамин къасам. А, хьайн луъаг хӀунда йоьшу бас? Ас сайн луъаг ца воьшу, ас уггар самый великий толкователь Корана Ибн Касир ву. Толкователь. Аре, Саблуков, абарде, Саблуков, Ибн Касира хьалва. Собарде, Саблуков ву а, Каблуков ву а, подкаблучник ву а, Ибн Касира лекха ву аьлла валло Къуръан тӀе. Собарде, ахьа ма вина Крачковский. А, собар ца до ас. А, хӀинца вуьйцуш волу гӀазкхи вуй, Ибн Касирал дика Къуръан дойуш ву аьлла валло. Со хӀун аьлла вал, ха? Къуръан А, валле ца вал. А, вуьйцуш волу гӀазкхичунна Ибн Касир Ӏарбочул а дика Къуръан дойзу аьлла валло. Любой Ӏарбочул а дика Дала яздина ма дуй их. Хетий? Дала яздина ни хрена яц, Ӏийса, Дела Ӏадита. А верза, хӀара Камасутра яздинарг Аллах ву. А, Дела Ӏадитар ву, Дела бехк ца ву. О, дермо ю, Дела сагӀех ву. Нохчийчохь дойуш долу ахча дуй миллиардаш. Дайна долу ахча де хьаьжча, хӀара боьха ду ала йиш яц Нохчийчохь цхьанне а, хӀунда аьлча государственная политика, представьте, миллиарды, миллиарды ахча чу детташ, маьждигаш, хӀуманаш еш, институташ. Цхьаммо эр ду хӀара боьхалла ю аьлла. Ветеран. Ветеран. Карабаьхкина зударий хьийсо мегий, чӀеран букъ тӀехь дуй, ши чой бала. Дера, дера, вай хӀин дӀадоьшу ду, экран тӀе хьажал. Да, да, барде, айса, айса, хост ца дойуш, вонючий суьлис, барде. Ас хӀин дӀадоьшу экран тӀе хьажал. Бац, бар, и чохь. Ибн Касиро, Ӏавтаса доьссина ду бо, тоху экран тӀе хьажал. Шу балаболить ца дойту, балаболить ца дойту, хӀо чохь ам ца дош, балаболить, миччана да. Иштта ду шу, чохь дерг дӀадуьйцуш яц. ХӀокху хьажал, 4-я сура, 24-й аят. ХӀокху хьажал хӀара дора. ХӀокху хӀара сан любимый нагаш охьа а ваьлла, хӀокху дӀалачкъорах нахана охьа а бохург еша ма хаьа. ХӀокху хьажал. Ибн Касир. Слова Аллаха: «Валбалай, балбалай. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, Бог, если убедитесь, что они не беременны». Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, САС. Тогда был ниспослан аят: «Валбалай, балбалай. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы». Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Итаре, хӀара кхин тӀе хьажал, подтверждать деш болуш бу хаьа. Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. Хьо гӀуллакх царна массарна дуьхьал хьо балаболийна бакъ ю, хӀорш балаболуш ю кхин. Уьш муьлш бу ала, и Ибн Касир, Ибн, Наиб, ши а буьйцуш берш, Насаи. Уьш ши, хӀара дин Ӏадалинаш бу-кх цу шен ден докъа тӀера дуьйна. Цара-м ца далийна, цара цхьа а писани ца яийтина, цара цхьа а писани ца яийтина. 29-й, хьо Ибн Касир, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Муслим кхоьхабойуш ву аьлла валли? Валла, валла. ТӀаккха кхоьхабойуш бу-кх уьш, иштта аьлла иштта? Иштта хьан аьлла. Шу дин ду кхоьхабойуш тӀаккха. Шу дин ду кхоьхабойуш тӀаккха. ШолгӀа делахь, шолгӀа делахь цара. ШолгӀа делахь шу дин кхоьхабой дин ду. Шу дин кхоьхабой дин ду, кхоалгӀа делахь. Шу ша деш кхоьхабойуш ду-кх. ТӀаккха сабар делахь. Аят тӀехь яздина дуй и цо дуьйцуш дерг? Цо яздина. Аят тӀехь яздина дуй и цо аят царна? О, не, зударий теха бир боху и цо аят тӀехь. Эшпаш ву, Аллах ву, буьйт, аша буьйт. Хьадис лелош ву. А ты читай аят. А верза, эй, хьо тафсир хуй хай вообще? Але, дӀакъовла, хлеборез. Хлеборез, дӀакъовла, нахрен. Ибн Касир мила ву хаьий? Да, хьайн кхоьхьа ца бойуш, дӀавала, но, хьайн дита. Хьайн кхоьхьа ца бойуш, дӀаяла оккхалта. Шу Аллах ву кхоьхьа бойуш, вай дита аят тӀехь. Хетий, шу Аллах ву, шу пайхамар ву кхоьхьа бойуш. Халиф, цхьа а мер дара ас, хӀокхара балдаттарха, сайна хезарг дуй? О, мажваш еш бу бохуш. Мегаш ду бохуш. тӀем тӀехь мегаш ду бохуш хеза-кх суна. Не, перевод Къуръан наха дийцинарг дӀадитийша, Къуръан тӀехь дац боху шуьга. Суна хеза-кх. Дац, хьан бах бел кхуьа, Ӏийса. Цхьа банд формирование тӀаьхьа хӀоттан лелхар ву ветеран. Хьан бел да дӀаяьлла, Ӏийса, шу цхьа таг ма яц шу. Бусулба бу бохуш болу нах буй, бусулба дин даржош берш буй, ду хьалха даржийнарш буй, царна лелор делош бу бохуш берш бу, царна лелийнарг лелийнарг. Хетий шу? Цара лелийна ма дац, цара ветеран, царна моьтту шаьш леладо. Уьш галбевлла нах бу. Вай, царна моьтту боху, куд. Вукхарна моьтту, вукхарна нисделина. Вукхарах нисделина аьлла хеташ, уьш ша ма бу моьттуш дела, ма бу уьш ша. Моьтту, моьттучунна тӀехь вай, уьш гал ма бу. Ветеран, собар де, ветеран, собар де. Собар де. Шун массарна хезари, шун массарна хезари, Ибн Касир, Абу Адель, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Муслим, вай цо чу еана йолу мудако Ӏийсас кхоьхьа бойуш вара боху. Так, вай ара тӀаккха сен ара динна, Ӏарча дина, и цӀоган кӀел мирата дӀахьажо деза. И дин Ӏадеанаш уьш бу. Шу шайн динах дешаш дац. Со а ца веша шух шу динах. Хетий, Ӏийса, сан чоьш ца деша шу аяташах, шу Аллахах, шу динах, шу пайхамар боху мудакках, шу шаьш яц цунах еш. Шу цунах хӀунда мича маца ца еш, хаьий шуна? Шайн мара дӀахӀоттабелча, шаьш перед фактом хиттича, шу нир йолу шайн динах кхералой. ХӀунда аьлча шу тӀаьхьа ю алахь, шу опущенный ю. Халиф, цигахь хӀун дан деза? Вай цаца хӀун дан деза? Кхин цаца кхуьуш. И микш ду бохуш болу шу бусулба вежарий, шу ма ду вовшийн разборка еш. Аша микш ду дац, шайн юкъехь разбираться дан дезаш ду. ХӀунда аьлча тхо и боьха ду аьлла, оха тӀе ца лоцу. Вот бусулба нах буй шу, хӀовший къийса аша дац олуш, вукхара ду олуш, аша ма ду, шу ду и шайн хӀума разобраться дан дезаш. Ветеран, ветеран, хӀо Ӏийса первый дийнахь, хӀокху чу еана йолу мудаккий Ӏийса первый дийнахь корта боккхур болуш бу-кх, и къамел дина волу. Первый дийнахь шаркъ хӀоьттина пачхьалкхехь и шина мудаккий корта боккхур бу-кх церан вежарш. И къамел дина волу. Ас цунна, цу шинниг дош ло. ХӀара и микш ду бохуш, хӀара бусулба нах бу бохуш, Европехь ма бу дуккха нах, церан канал чу а ван, цу чохь къийса дезаш ду, ахь тхоьца цаца къуьйсуш, цара микш ду бах, ахь микш дац. Вот и хӀовший шайн разобраться дан дезаш шайн дин тӀехь. ХӀокху чохь дийца дезаш дац. Кхетий, вот и микш ду бохуш берш буй? О, вообще тхуна и боьхалла ца мега бах. А, цигорш гӀур яц, цигорш гӀур яц, цигорш гӀур яц. Цигорш гӀур яц, цхьаллиг цхьаъ, цига йогӀу тагга яцош цхьаллиг цхьаъ. Это, цара просто, цара терроризировать йорш, цара кхера йорш, цара шайн хачи ойланаш тӀоховш йорш. Хьо паника ваьлча, уже хьайн ала хӀума ца хилар гуш ма ду, я слабость ю а гуш хила. Хьан верза, Ибн Касир, Муслим, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, иш бала болчу боя. Тхуна Къуръан баха, стил. Хьан верза, хьуна Къуръан цхьа главный яц, Ӏийса, Къуръан тӀехь хӀу ю ца, иза Ибн Касир уьш ца хилча. Хьуна цу тӀехь дерг ни хрена хӀу ю ца. А тӀе бала болица деш чу. Цу тӀехь яздина, а дика ду, а дика ду, ас дӀадоьшу хьуна. И замужние женщин, забарди хлеборез дакъол. И замужние женщин, если ими не владели ваши десницы. ХӀун боху цу тӀехь? ХӀун боху ала цу тӀехь? И дукъе аят. ХӀун боху цу тӀехь? Со эр даринца, и наложничам буьтур бара вай. Ара бусулба нах бу йоккха, нохчийн къоман дин долу. Ара и гӀазкхи чу бахкий первый тӀом дӀабаьлча цара дуьйцуш долумаш, вай мукъа йиш яц, жихӀад тӀедиллина ду, хӀара ду цара ма бара бухуш, Магомед бах, хӀокхо бах, хӀокху язйина ду бохуш, эс бусулба нах дуй? Тахана уже гӀазкхи Ӏедал чу деана, цара маьждиг шумаш деш ду чохь, тахана и дуьйцийла яц. Эцу хенахь, иштта ду, вуьштта ду бохуш, ара нах эгӀа а беш, хӀинца хӀокхаьрга цхьаъ дуьйцуш, вукху бусулба нах, кхилиг дуьйцуш, представь, хӀокхе, ара бусулба цхьа хӀума а дац, кхара кӀант использовать деш, кӀел кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш дойуш, хӀа, та, вукхаьрга нийсаниг дацара, оха дийциниг нийса ду бохуш. Ах, вайн и, е хӀорш, е иш ма бац вайн уьш. Етти шу. Вайн цунах пайда ца болу, ца баьлла вайн. Вукхара мегаш ду бохуш, тӀем тӀехь мегаш ду, хӀа, мегаш ду бохуш, бах къийса деза ву-кх со. Вер ву-кх. Ас хийла дийцар-кх со, первый тӀем, шолгӀа тӀем тӀехь дӀа хӀунда ваха веза аса? Эца къийса а къийсина цигахь. ХӀокху эца аьлла дуьйцуш долумаш ца ловш, хӀунда аьлча сайн нохчаллица. ХӀунда аьлча со сайн къоман маьрша юн араваьлла ву, хӀара нах, цхьа АллахӀ закон ву, хӀун мегаш дуй, хӀара мегаш, урс хьекха мегаш дуй, вайн тӀедиллина дуй, до джихадех дӀакхалхар, юха-юха, цхьана динарг, ялсаманехь хьо гуреш хьоьжуш бу бо, и туьйранаш ю, шара нах кӀел а кхуьйсуш, хӀара туьйранаш Ӏад дитий вай аьлла дуй, хӀара мел дерг туьйра ду до, 1500 лет назад Ӏарбой туьйранашкахь Ӏаш ду вай. Вай цхьа хӀума дац цигахь. ХӀинца иштта ма дара, иштта ма бале даьлла, кхара туьйра дуй вайн, бале даьлла. Важна оцу дика ву, ас хьайн записи, ас хӀора пхиъ ламазехь дӀахӀуьттур ю хьуна. Ахьа Ибн Касири, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Муслим уьш кхоьбойуш вара аьллаги. Ас хьо муджахӀидаш хьайн вежаршка лохуьйтур ю хьо, пидорас. Хьайна битла уьш, хьайна битла уьш, хьайна битла уьш. Ас хьо хьайн муджахӀидаш хьайн вежаршка дӀанисвойтур ву. Ас хьайн бусалба вежарш муджахӀидаш дӀанисвойтуш хьажа. Цара хьо дӀа муха нисво хьажа. Заголовок баккха еш ма ю хьан вежарий боху, пидорас. Эй, хьан ерза, эй, яхкелом. Хьан ерза хьокху. Эс и бакъдерг, цу тӀехь дерг гучудаьккхина, со вегӀа еш ма бу хьан вежарий. Ахь уьш кхоьбойуш бу боху, цара хьо вен веза кхуггара хьалха. Ас хӀора пхиъ ламазехь дӀахӀоттор ю хьуна и запись, ца ма гатде. Ас муджахӀидашка хьалохуьйтур ю хьо, мудак. Суна тӀе кхачам шу цхьа а таг яцара. Ас уллехула дӀабовшар буй шайн. И хьадийша и хӀумаш лоруш ма яц. И хьадийша и хӀумаш лоруш дац вай, чисто Къуръан тӀехь дерг ду. Чисто Камасутра тӀехь ду-кх вай, иншааллахӀ. Яхкел хӀума дер яра хьо вагӀий. Яхкел хӀума шу пайхамарх лакха эга тӀулгаш хьоькхуш дел. БидӀа улле ца волуш. Забарзел экран тӀе хӀоттайо. Забарзел. Выпендриваться деш ву. Забарзел. Ялла ма ялла, забарзел. Муджахид. Искажать деш ву, вайна. Ялла ма ялла, а пайхамарх эга тӀулгаш хьаькхий гойтун. ХӀокху хьажа. Экран тӀе хьажа, ялла гӀай ца йоьлуш. Опущен.